Uzdravlje, draga braćo i sestre, koji se očima gledamo i ustima ljubimo. Ljubili se i ne mrzili se. Puno lita i godina iz ove čaše uzdravlje naše. Najprije gosta, a drugim što osta. Bog vas sačuva. Tvrda mraka, isto spolnog braka. Tisna klanca, mršava prasa, brkate cure, senjske bure i Milanovića diktature. Runjava ženska, goloprda muška, krupe litnje pupovčeve pritnje, krnjava lonca zla gospodara, veliki daća raspaligaća, doktorova reza, linića poreza, saborski navika i prazna novčanika, uska mosta, pijana gosta, pratarske kletve, popovske osvete, duboke drage govoruše babe, konja bosa i čovika ćosa, koji ne pije vina, ne puši duvana, ne jaši ajvana i ne ljubi ženskoga i sana. Zdravi su sam reka, tako drage volje, pozdravlja vas Ivan pokonjega ljulje, živili mi u zdravlju i veselju. Poslušajte sada jednu majku,
teško kući kad dobije snajku. Majka čerku za udaju sprema, lipa cura da joj par nema. Pa je počeo odmah svitovati, kako će se ona ponašati. Čeri draga, nemoj slušat zeta, ne diži se rano iz kreveta. A sve krva nek ti krevet sprema, i onako drugog posla nema. Nemoj kuvat jer ne znaš kuvati, neka zeta tome uči mati. Aj ćaća neka mu pomaže, kad go mu se prilika ukaže. Troši novac, al ništa ne radi, sa sve krvom odmah se zavadi. Ti se nemoj rano ustajati, jer se možeš zbog tog pokajati. Zaboravit našminku i modu, ubatalit sebi razanodu. Ne daj svekru da kašlje po kući, a svekru odmah počmi tući. Udri svugdje, najviše po glavi, neka stara vještica smršavi. Pa će vidit ko će ga zabiti, i ona se mora pokoriti. Hvala.